Tsawra ai, mungkan mungdan shara shagu de e chyam bra taw nga ai, chyu rum ai myu wunpawng sha ni yawng hte hpe, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e ngwipyaw nga mu ga, ngu nna shakram dat ai law. KBC nsen hku rai nna e, asak hkrung ai mungga hpe ginlen lu na ahkaw ahkang jaw ai majaw, chyeju dum ai. Ya, aten kadun re majaw gaw, galu gala mung n tsun sai. Rai nna e, anhte myu wunpawng sha ni gaw, dinghta mungkan ga kaw prat pra sa wa ai shaloi, ngai myu wunpawng sha tai mayu ngu nna shau law hte sa ni n re, Karai Kasang nan hpan da ai amyu rai ga ai re majaw, chyu rum ai myu wunpawng sha ni rai ga ai. Anhte a pandung shadaw gaw, sumsing mungdan de ngwipyaw kabu gara let e shang lu na matu re. Rai timung, dinghta mungkan ga kaw e prat pra ai shaloi, Karai Kasang anhte myu sha ni hpe lamu ga de hpawn hpan tawn da sai re majaw gaw, ndai dinghta mungkan ga kaw mung anhte shanglawt ai awm dawm ai ahkaw ahkang anhte lu ra ai. Shanglawt lu na matu mung anhte grai shaning na na shakut lai wa masai, shakut sa wa saga ai. Rai timung, dai ni du hkra, shanglawt hkrun lam gaw, mana maka chyinghkraw galu taw nga ai. Kadun dik ai hku rai nna, awng padang dip la lu na matu hpa baw ra i ngu na anhte myit yu shaloi gaw, nambat langai, anhte myu wunpawng sha ni myit hkrum ahkying gumdin ra lam ahkyak hpe mu lu hku re. Chyum laika kaw yu shaloi, Israela amyu masha ngu gaw Yaku a kasha ni kaw na prat pra wa ai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 32 kaji 29 kaw na hti yu wa shaloi, shaloi dai wa gaw na a amying htawm hpang de Yaku ngu lu na n rai, Israela ngu lu na rai nit dai. Kaning rai nme law, nang gaw Karai Kasang hte mung, masha hte mung, gasat hkat nna dang kau nit dai, ngu wu ai. Yaku a kasha ni marai 12 re, dai kaw na e, shi a amying gaw Yaku ngu ai rai nga. Rai jang e, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw ngwipyaw ai mungdan, Hkanan mungdan de gaw gap na matu ahkaw ahkang jaw ai shaloi, shanglawt lu mahka rai sai, shaloi e mungdan a amying shamying na rai yang, Yaku mungdan ngu na shamying ga nga jang, Yaku ngu ai lachyum gaw masu ka ngu re. Dai rai majaw gaw, masu ka mungdan nga gaw n htup nga ai rai majaw gaw, lamu kasa hte Yaku gamu hkat re shaloi, na mying hpa baw ta, dai ni Yaku re law, nga. E, dai ni kaw na Yaku n rai sa, na mying Israela rai sai yaw ngu na, amying galai ya hte maren, Israela masha ni gaw, Israela ngu ai amying hta e, kahkying gumdin rai nna e, wunpawng shanhte na Hkanan mungdan hpe e, padang dip la lu ma ai hpe mu lu hku re. Dai hte maren, dai ni anhte myu wunpawng sha ni ngu nna gaw, Jinghpaw, Maru, Lashi, Lisu, Nung, Rawang i, ndai hku rai nna, myu kru ting nga ai. Ndai gaw, Jinghpaw, Maru, Lashi, Atsi, Lisu, Nung, Rawang ngu nna ndai myu kru nga ai hte kaw na, anhte ya wunpawng Hkanan de anhte hkrun lam hkawm taw nga ga ai re. Myit hkrum kahkying gumdin jang, ya jang anhte shanglawt lu sai ngut hpe e mu mada ai. Dai rai majaw, gara kaw myit hkrum na rai. Anhte mung ya shanglawt lu shaloi mying jaw ra sai gaw, hpa baw mying jaw na ta? Gara mying jaw na rai. E, Rawang mungdan ngu na i? Lisu mungdan ngu na i? Jinghpaw mungdan ngu na i? Maru mungdan ngu, Lachik mungdan ngu na i? Zaiwa mungdan ngu na i? Dai hku nga jang, nang shoi nang sha byin ai re majaw, dai ni anhte myu wunpawng sha ni gaw, mying langai mi gaw atsawm sha kahkying gumdin ra ai. Dai mying hpe tinang nan lata rai jang gaw, shut mat chye ai. Rai timung, anhte mying langai lu chyalu re. Kachin ngu ai gaw, anhte hpe Karai Kasang jaw ai mying ngu na anhte hkam la ra. Labau amyu myu hkai ma ai rai timung, ndai labau hkai hta e, law law yawng hte jaw ngu na anhte n lu tsun ai. Rai timung, jaw dik ai langai mi gaw, sinna ga de na sasana sara ni, anhte myu wunpawng sha ni hpe sa mu ai shaloi, shanhte amying shingteng sa jaw ai re ngu gaw, anhte chye na mai nga ai. Dai rai majaw gaw, maigan sasana, sinna ga de na sasana sara ni ngu gaw, sasana sara ngu jang, Karai Kasang a dat kasa ni ngu na mai tsun nga ai. Karai Kasang a dat kasa ngu gaw, lamu kasa hte bung taw sai, dai majaw anhte myu sha ni, lani mi na nhtoi hta e Wunpawng mungdan shanglawt lu na re ngu hpe, mungdan de gaw na re hpe chye ai majaw, Karai Kasang gaw ndai Kachin ngu gaw kahkying gumdin na, Kachin mungdan gaw gam mu ngu na Karai Kasang nan jaw re ngu na, ngai gaw ndai hku chye na hku re. Dai majaw anhte myu sha ni yawng hte mung dai hku rai na, Kachin ngu gaw kahkying gumdin ra ai, ngu na daw mi hta tsun yu hku. Daw lahkawng kaw gaw, Israela masha ni Egutu mung kaw na Hkanan mungdan de e Mawshe woi wa rai nna, Mawba ba kaw du masai. Dai shaloi e, mana maka tsit lali ai udat shara kaw wa du mu ai shaloi e, Gad lakung hte Rubin lakung ni gaw, "E, Madu e, anhte hpe ndai lamu ga jaw nit, hpa majaw rai ta nga, anhte Yawdan hka htawra hkra n rap lawm sa na ga ai," ngu na tsun ai. Rai timung, Mawshe hte Yawshu gaw ndai hku tsun ai. Nanhte lai wa sai ten hta e, ndai Kadesh Barnea ngu shara kaw Karai Kasang hpe kalang shut manit dai. Kyin-yu marai 12 dat ai shaloi, marai 10 ting gaw n jaw ai report hpe wa jaw ai. Dai shut manit dai, ya mung bai shut na lu, dai hku shamadi mu. Nanhte a kashu kasha ni hpe ndai shara kaw e tawn da mu. Dusat yam nga ni hpe tawn da mu. Rai timung, nanhte lu ai ri nhtum mahkra hpe hpai nna, nanhte hpunau hte rau Yawdan hka rap nna e, Yawdan hpe, mungdan hpe padang dip la mu. Nanhte kahpu kanau ni yawng gu gu ra ra lamu ga lu madu sai nga jang, nanhte bai nhtang wa nna, mi nanhte nga mayu ai shara kaw wa madu nga mu. Shaloi gaw Karai Kasang nanhte hpe jaw ai lamu ga re ngu na, Karai Kasang dai hku masat ya na re. Lama dai hku n galaw jang gaw, nanhte a yubak gaw nanhte hpe bai hkan dep nang na ra ai, ngu nna e, Yawshu laika daw kaba 1 kaji 12 na npu kaw hti yu wa yang, ndai lam mu hku re. Dai majaw, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni kata kaw mung ndai zawn re, Rubin hte Gad lakung zawn re na i, lamu ga shawng madu mi mung nga yang nga na sai, shut ai ngu na anhte n tsun ai. Rai timung, jahtum e Karai Kasang a kasa rai nga i, dat kasa rai nga ai Mawshe hte e, Yawshu yan tsun ai ga hpe madat mara nna, hkan nang shadik shatup ma ai re majaw, Israela amyu masha ni nga chyu hte lagat jahku lu ai Hkanan mungdan hpe madu lu ma ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa, myu Wunpawng sha ni e, kamsham ai hpung masha ni, makam kaw gri dung na matu nambat langai galaw ga. Rai na e, Karai Kasang a mungga hte maren anhte hkan sa nna, ngwipyaw ai Wunpawng Hkanan mungdan hpe anhte padang dip la ga. Ndai gaw Yehowa Karai Kasang jaw ai chyeju kumhpa rai na, dai ni anhte wa dut dang taw nga gaw, nang shoi nang sha nga nna, nang grau ngai grau nga na, lawu ga de na hpunau ni i, lawu ga de na masha ni a masu magaw ai hkalem ai kaw na shin la nna, anhte shada da mung, nang grau ngai grau nga na, dai hku rai jang e, kahkying gumdin lam n lu na, myit hkrum kahkying gumdin lam n lu jang, anhte awm dawm lu na matu n loi nga ai. Dai majaw, ndai kaw e, anhte Madu Yesu Hkristu hta, Yesu Hkristu hpe hkye la madu, asak madu re, Karai Kasang a kasha ru nna myit hkrum kahkying gumdin, yin la hkap la kamsham nna, Madu Yesu Hkristu a wenyi hpe up hkang shangun ai hte, Madu Yesu Hkristu a wenyi a marang e sumsing Karai Kasang hpe Wa ngu nna shaga lu ai hkaw hkang lu nna, Karai Kasang a kasha tai lu ai hkaw hkang lu, Madu Yesu Hkristu a chyoi pra wenyi hpe lu madu la nna, masha lanlak hpe e woi awn lu ai atsam marai, shut ai hte jaw ai, n kaja ai kaja hpe chye ginhka lu ai, wenyi zai byeng lu la nna, Karai Kasang a chyeju hpung shingkang hpe shadan tung, jahkung lu ai amyu tai na re. Dai rai majaw gaw, tsawra ai nu wa, hpung masha jingpan yawng hte, Madu Yesu Hkristu a mungga re, ndai mungga hte tatut hkan sa nna, anhte myu sha ni a awng padang dip la ga, tsaw htum ai Karai Kasang hpe kabu shangun ga, anhte myu sha ni a shawng lam mahkra, na lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham, shi shabyin ya na ra ai ngu mungga wa hte maren, dik wa u ga, ngu nna, kadun mi ndai hte hte rai nna, Karai Kasang a mungga ginlen ai hku re, mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law.